chose vue un jour de printemps. Entendant des sanglots, je poussai cette porte. Les 4 enfants pleuraient, et la mère était morte. Tout dans ce lieu lugubre effrayait le regard. Sur le grabat gisait le cadavre hagard. C'était déjà la tombe, et déjà le fantôme. Pas de feu. Le plafond laissait passer le chaume. Les 4 enfants songeaient comme 4 vieillards. On voyait, comme une aube à travers les brouillards, aux lèvres de la morte, un sinistre sourire. Mais l'aîné, qui n'avait que 6 ans, semblait dire « Regardez donc cette ombre où le sort nous a mis. » Un crime en cette chambre avait été commis. Ce crime, le voici. Sous le ciel qui rayonne, une femme est candide, intelligente, bonne. Dieu, qui l'a su d'en haut d'un regard attendri, la fit pour être heureuse, humble. Elle a pour mari un ouvrier, tous deux, sans aigreur, sans envie, tirent d'un pas égal le licou de la vie. Le choléra lui prend son mari, la voilà, veuve avec la misère et 4 enfants qu'elle a. Alors elle se met au labeur comme un homme. Elle est active, propre, attentive, économe. Pas de drap à son lit, pas d'âtre à son foyer. Elle ne se plaint pas. Serre qui veut l'employer. Ravaude de vieux bas, fait des nattes de paille. Tricote, file, coud, passe les nuits, travaille. Pour nourrir ses enfants, elle est honnête enfin. Un jour, on va chez elle. Elle est morte de faim. Oui, les buissons étaient remplis de rouge-gorge. Les lourds marteaux sonnaient dans la lueur des forges. Les masques abondaient dans les balles et partout. Les baisers soulevaient la dentelle du loup. Tout vivait. Les marchands comptaient de grosses sommes. On entendait rouler les chars, rire les hommes. Les wagons ébranlaient les plaines. Le steamer secouait son panache au-dessus de la mer. Et dans cette rumeur de joie et de lumière, cette femme était seule au fond de sa chaumière. La faim, gaule effarée aux hurlements plaintifs, maigre et féroce, était entrée à pas furtifs, sans bruit. Il l'avait prise à la gorge et tuée. La faim, c'est le regard de la prostituée. C'est le bâton ferré du bandit. C'est la main d'un pâle enfant volant un pain sur le chemin. C'est la fièvre du pauvre oublié. C'est le râle du grabat naufragé dans l'ombre sépulcrale. Oh Dieu, la sève abonde et dans ses flancs troublés, la terre est pleine d'herbes et de fruits et de blé. Dès que l'arbre a fini, le sillon recommence. Et pendant que tout vit, ô Dieu, dans ta clémence, que la mouche connaît la feuille du sureau, pendant que l'étang donne à boire aux passereaux, pendant que le tombeau nourrit les vautours chauves, pendant que la nature, en ses profondeurs fauves, fait manger le chacal, l'once et le basilic, l'homme expire. Oh, la faim, c'est le crime public, c'est l'immense assassin qui sort de nos ténèbres. Dieu, pourquoi l'orphelin, dans ses langes funèbres, dit-il « J'ai faim ». L'enfant, n'est-ce pas un oiseau? Pourquoi le nie-a-t-il ce qui manque au berceau?